Otra vez, pero despacito porque con este violín viene borroso. Despacito, lento, lento.
señor, el tema favorito. Y nos dice que tu tiempo va a terminar. Con esta nos vamos. ¿Cómo dice? Está para el padrino. La bota. Oye, sí señor. ¿Cómo dice? Ya nos vamos. Muchas gracias a todos los que nos acompañaron hoy. Familia, sí señor. Camino de Jesús. Esta para ese Pino. La familia Pino González. ¿Cómo dice? Oye, ¿cómo dice? Ahí está para mi chavo. No, para el chavo. Sí, señor. ¿Cómo dice? Ese es el chamaco. Ese familiar. Hoy nació. Sí, señor. Gracias, amigos de América. Ya nos vamos. ¿Cómo dice? Hay que moverse bien. Y esa bota te duele. Hay que seguir de pie. No importa lo que hay que moverse bien. La bota. ¿Cómo dice? Señor. Muchas gracias. Damas y caballeros. Ya nos vamos. Esta pertenece. Sí, señor. Para Gabriel, desde Blanco, para Guerra, desde Chango, para Susana. Ya nos vamos. Muchas gracias. A Melissa. Y sobre bueno, muchas gracias, damas y caballeros. Antes que nada, quiero pedirles un fuerte aplauso para mi chamaco Fabián y antemano para Sonido Quintana, que gracias a esto se puede hacer para nosotros. Hicimos un buen trabajo, o lo tenemos que hicimos hacer, a ver si nos regalan un buen aplauso, señores, los que estamos hoy. Muchas gracias. Ese aplauso nos lo llevamos en el corazón. Así es que, damas y caballeros, sí señor, este tema es algo para despedirnos, un tema romántico, señores. Qué bonito, temas románticos.